Yang kita perlukan adalah di dalam pegangan Allah Subhanahu wa ta'ala, baik dunia maupun akhirat. Terdinding semuanya sesuatu itu dikarenakan dosa-dosa kita. Sebagai ulangan dan contoh, orang yang menuntut ilmu, menghendaki dapat ilmu, maka dia selama berdosa, terdinding dari yang dituntutnya itu, tidak akan mendapat akan yang dituntutnya, yaitu ilmu. Oleh sebab itu, di antara akibat dosa hirmanul ilmi, ditegah mendapat ilmu. Seorang ulama di zaman dahulu menghafal, maka cepat hafal, akan tetapi hilang hafalannya lebih cepat lagi daripada menghafal. Kemudian dia lapor kepada syekh, kepada gurunya, "Hai guruku, apakah penyebabnya hafalanku ini cepat hilang?" Hafalan itu ingatan, hilang ingatan. Kalau orang itu menghafal kalimat Allah, itu hilang hafalannya, jadi gantinya lupa. Kalau orang hafal Quran, gantinya kada ingat lagi. Maka dijawab oleh gurunya, "Tinggalkan olehmu akan segala dosa, dan ketahuilah bahwa ilmu itu adalah nur daripada Allah, tidak diberikannya kepada orang yang berdosa." Jadi kita kalau tidak mau bertaubat atau memundurkan waktunya bertaubat, maka selama belum taubat, kasihan, ilmu tidak mendapat. Orang yang menuntut harta berusaha, tidak akan hasil usahanya, mencari kekayaan, kecukupan, tapi hasilnya sebaliknya. Apa sebabnya? Dosa. Kasihan, modal ditambah habis, tambah lagi modal habis, akhirnya modalnya berhutang, habis lagi, belum dibayar hutang, berhutang lagi. Ada yang masih mau menghutang, tapi dengan jalan riba, yaitu rentan atau bunga. Karena tapalipit atau terpaksa, dia berhutang untuk mencari modal walaupun ada bunganya. Ternyata akhirnya tidak ada hasil, bahkan menambah sakit pikiran untuk membayar hutang dan bunga-bunga hutang itu. Kalau seseorang pejabat mengerja dosa, tujuannya supaya orang-orang yang di bawah jabatannya tetap cinta sayang kepadanya,
sehingga dia melaksanakan perintah tidak ada halangan rintangan. Asal sudah berkata, semua bawahannya melaksanakan. Tapi kalau pemerintah berdosa, maka orang yang di bawah pemerintahannya seakan-akan tidak mendengar perintahnya, bahkan berani mendemo, menentang kepada atasannya. Itu keterangan penjelasan dari akibat perbuatan dosa. Seorang ayah tidak ditaati oleh anak-anaknya, seorang suami tidak ditaati oleh istrinya, seorang guru tidak ditaati oleh murid-muridnya, adalah penyebabnya dosa. Seorang yang membaca doa tidak dikabulkan doanya padahal dia menghajatkan kabul, akibat dari dosa. Seorang ahli ibadah menghajatkan ibadahnya diberi pahala, maka tidak diterima apalagi diberi pahala. Semua adalah dosa. Dosa-dosa itu kada bisa kita meninggalkan selama belum mengetahui. Oleh sebab itu sudah dibicarakan dosa-dosa di anggota masing-masing sampai kepada anggota seluruh badan, supaya kita tahu dan memeriksa diri kita dari yang demikian. Kemudian dosa-dosa kecil itu bisa menjadi dosa besar disebabkan 6 perkara. Di antaranya orang alim, tuan guru, apabila mengerja dosa menjadi dosa kecil itu besar, karena guru ada nang umpat nang mengikut di belakang, yaitu idolanya, nang mencintainya. Jadi keringkasan, orang yang jadi guru tidak ada dosa kecil, semuanya dosa sidin adalah ganal, karena ada yang menurut lawan sidin. Tetapi apabila guru itu mengerja ibadah, maka papalingannya nang tadi, pahalanya lebih besar juga daripada orang yang lain. Karena Tuhan adil. Jadi kalau dalam hadis man sanna sunnatan sayyi'atan ila akhir hadis, yang artinya kurang lebih siapa yang memulai pekerjaan yang jahat lalu ada yang mengikut, maka dosa dia tetap, maka seperti dosa-dosa orang yang mengikutinya, maka diserahkan pula kepada nang asal memperbuat itu. Balikannya, seorang yang berbuat kebaikan, dia dapat pahala kebaikannya. Ada yang mengikuti, maka pahala orang yang mengikuti tetap Allah membikinkan pahala sebagaimana pahala yang diberikan kepada orang yang mengikuti kebaikan tadi, maka diserahkan kepada yang asal memulai kebaikan itu. Jadi kalau seorang guru memperbuat satu dosa, dosanya jadi besar walaupun asalnya kecil karena dia ada pengikut. Kemudian guru itu memperbuat kebaikan 10, yang mengikut banyak juga, berarti menang ba ujung. Kalau kita membayangkan menuntut ilmu itu sangat berat. Pertama,
duduk. Tidak ada olahraga, duduk. Nang kebiasaannya penyakit ginjal, gangguan ginjal karena banyak duduk. Kemudian ditambah lagi dengan penyakit jantung dan paru-paru karena kebanyakan berpikir, memikirkan yang dikaji itu, yang dituntut itu. Jadi terporsir pikirannya itu kepada yang dituntutnya itu. Apalagi kalau keburu nafsu, tidak bisa membagi waktu istirahat. Maksud istirahat di sini tidur dan makan minum tidak teratur. Maksud tidak teratur waktunya dan yang dimakan dan yang diminum itu. Sangat berat orang yang menuntut ilmu ini. Kemudian memakai ongkos, kemudian terpisah lagi dengan pula warga, apalagi jauh. Kalau hasilnya tidak didapat akibat dosa, berapa ruginya? Ini supaya mendorong pikiran kita cepat melaksanakan fardu ain, yaitu taubat, supaya yang menuntut ilmu mendapat ilmu. Demikian yang mencari harta dapat, yang jadi pejabat dikasihi bawahannya, yang menjadi suami dikasihi istrinya, yang menjadi abah dikasihi anak buahnya, yang menjadi guru disayangi muridnya, sampai kepada yang mencari ikan disayangi oleh ikan. Kalau mengucapkan iwak babuat ke dalam buat jukung, kadang tabalik dah. Sudah pokoknya iwak imong melekit rokok, sekalinya angin bertiup, rokoknya tergugur, kikisannya gugur, jukungnya karam, iwak habis, bakunyung kada bisa, takar kubur musibah. Kenapa jadi kayak ini? Dosa. Nah, palamun mbah bangun guring langsung menanjak jokong, siku kada dibasuh. Coba kalau kita memeriksa, kenapa jadi menuntut ilmu kada mau paham? Kenapa jadi hafalan hilang? Apalagi kada mau hafal. Tuh mana hafal kada mau. Orang cepat mana hafal, seorang tak boleh kada mau hafal. Ada juga nang hafal sudah Quran sekalinya sebiji-biji kada ingat lagi. Dahulu aku aja alfiyah itu hafal. Wah ini aku aja sebaik kada hafal lagi. Dahulu idhahul mubham hafal. Wah ini kada lagi. Dahulu jawharatul tauhid hafal. Wah ini kada lagi. Kenapa jadi hilang kena? Dosa. Dahulu aku nyaman benar aja. Apabila sebulan dapat kiriman, wesel duit.
iwak karing, baras, nyiur, kelapa. Di hadapan sekolahan itu nah, batulis ini utuh naning. Ma ambil aja lagi motor bus tuh singgah di hadapan sekolahan. Weselnya batulis utuh naning. Di bujur kelapa nyiur tadi lon iwak karing lon gula abang utuh naning. Membawa aja ke asrama lagi. Nang wayah ini kenapa jadi niurnya kada datang, iwak karingnya buka. Nang mengirimi kada ada lagi, maka diri sudah tuha, bacari kada kawa. Aturannya nang tuha sudah rukuhon ini, duit itu baelang ke rumah. Assalamualaikum. Ujar duit. Ulun disuruh nah, melangi pian ka ae. Sebab pian kakak orang tua, ulun ni ading, jadi ading baelang ke kakak. Nyawa siapa? Ulun anak 10 juta, ngaran ulun 10 juta. Datang ading melangi kakaknya. Lamun sudah Tuhan ini garing pulang, duit kadada. Ya Allah. Apalagi garingnya sarumahan pulang tuli. Ngalih banget diurus ini ulangan nah bagi orang yang hanyar mendatang hari ini nya datang hari-hari itu belain-belain orangnya nang sudah tetap nang mendengar bunyi rami umpat. Jadi supaya ada nah ini khusus bagi nang hanyar datang hari ini, umum bagi nang sudah ijazahnya kadang dulu mencarikan sanadnya. Ini kisah orang tulis rumahan. Gawiannya berjual kambing. Hari hujan datang orang. Umpat benaung di teres sidin. Ujar nang benaung. Julak-julak. Belum umpat benaung di teres pian. Sidin tuli julaknya. Hari ini udah kada berjual kambing, nang hirang, nang putih, nang kuning kada berjual. Nah, tagohpang nih jalan naung, bulik yang benaung dah, pinat celeng-celeng mata sidin. Lalu makanan, lumang gawe lalu bininya tuli juga. Umanya tadi ada orangnya datang nak nukar kambing jarko, kada berjualan hari ini. Nini ulunnya dilamar orang ujar rumah nang nininya tuli juga tahu aja naninya unda sedot Tuhan itu seranang anum aja diurus kakada ka diharagu kakada ka dibali makani kakada ka diongkosi kakada ka ujar pulang ngalih pan kalau sudah tuli ini. Ayo mun dosa di telinga lagom tuli, dosa di mata lagom tepacul matanya. Ayo dosa di burung, tuh ka burung pisang tarong kabarnya tang ada bangkak aja pisang. Ayo pisang bangkak apa berdosa di situ? Mun saban malam saban hari dikocok. Dosa kalau semalam Allah mengutuk orang nang mengawini tangannya, tangan diulah laki, tangan diulah bini. Nah yuk, kalau pindah bangkak, nya biasa dosa di mana di situ juga. Di situ juga Tuhan tuh adil. Belah dosa di mata juga siksaannya. Montong minta juga, dosa di montong hati-hati. Kalau pina ada pandar lagi, bagus gigi, bagus montong, bagus bibir. Nang ujar guru dari itu bibir seksi. Tapi kalau pandar asalnya ya Allah, ada toko lagi ya.
bapandel kayak Arab. Wayah ini kada ada suara lagi. Dosa dimuntung, lagung diambil Tuhan suaranya, kada ada timbul suara lagi. Apa kabar? Bini nang asalnya menyambut apabila datang di rumah disambutnya dari bini. Ini mbahnya datang dikantutinya. Kayak apa sakitnya hati. Anak nang sudah-sudah itu nah mamiciki, mauruti, mangipasi nang wayah ini ya Allah, maiji-iji. Kayak apa sakitnya hati. Yuk, diri Tuhan sudah, bini kada hormat, anak kada hormat, duit bajauhan, nang kayak apa dosa semuanya. Pejabat pulang karena dosanya, baluman bangun guring sudah diampihi orang. Guring baluman bangun sudah diampihi orang. Jadi mahnya bangun bingung, ampih kau aja. Kada gampang ampian. Orang bakas di atas pohon gugur. Kada gampang mandabuk. Dosa. Jadi kita mendengar Jumat kalah. Usikum wa nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi fattaqullaha la'allakum turhamun. Menangis hati kita. Aku wasiatkan diriku dan kamu berataan supaya kita mengerjakan suruh Allah, menjauhi larangannya. Tahu juga kah nang sama sejitan ini nang dosa-dosa di dalam Tuhan tu tahu juga. Dosa di mata, di telinga, di muntung, dosa di tangan, di batis, di parut, dosa di kemaluan, dosa di hati, tahu juga kah? Khotib yang membaca ittaqullah itu tahu juga kah? Lamun menyuruh orang ittaqullah seorang belum takwa, nah pangarannya itu pahala kah dosa kah? Rasikunya ittaqullah luar biasa. Di antaranya lagi hendak benar bakar rubutan rame-rame, limbahnya datang hendak bakar rubut bejauhan orang. Tak tinggal seorang diri, nyamanlah. Artinya orang balisah bakumpul sorong. Jadi orang kadang mau bakar rubut sorong, balisah orang. Sebaliknya apabila kita sudah diberi Tuhan taubat, orang yang balisah hendak mendapat kita, tapi kita sibuk menghadap Allah yang memberi taubat. Karena taubat itu barian Allah. Walaupun kita berusaha, namun usaha itu adalah wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Diulangi, kalau kita berdosa kada bertobat, hendak berkumpul lawan orang menjauh. Tapi kalau kita diberi Tuhan taubat, orang hendak bakarubut kita sibuk menghadap Tuhan yang memberi taubat. Jadi orang aja yang repot, sorong lawan Tuhan asik. Disinilah duduknya perkataan guru-guru kita diambil dari kitab-kitab agama yang sahih, yaitu min alamatil iflas al-istiqnas bin nas. Tandanya orang bangkrut di akhirat
yaitu kada kawa menyendiri, katuju berkumpul-kumpul, tidak ada waktu tanpa berkumpul. Itu tanda rugi, tanda iflas, tanda apa? Bengkrot. Tuhan memberi taubat lawan kita, kenapa kada dihadapi? Manusia yang kada memberi napa-napa, kenapa jadi siang malam dikarubuti? Mahadap nang kada berbuat baik lawan kita, meninggalkan nang senantiasa berbuat baik lawan kita, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini banting setir hati. Aku hidup sudah berapa tahun, menghadap makhluk berapa tahun, menghadap Allah berapa bulan. Diperhitungkan. Orang memandang, kita menyandang. Rasulullah bersabda, li waktun la yasa'ani fihi ghairu rabbi aw kama qala. Aku ada bisi waktu tertentu nang kada boleh orang lain mengganggu gugat, hanya Tuhan aja lawan aku. Sejarah guru-guru kita semua di akhir umur beliau adalah meninggalkan masyarakat. Itu sejarah. Sayyid Amin Qutbi berapa tahun? Ma yashufun nas wa tarakad daras illa wa qa'ada fil bait. Kada melihat manusia si kungkung lagi dan kada mengajar lagi, melainkan di rumah aja. Berapa tahun? Allah yarham Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Sagab Garsek. Berapa tahun? Puluhnya, berapa puluh tahunnya di dalam kamar sendirian. Sehingga Habib Ali Sahibil Maulid menyuruh muridnya yang bernama Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi, nang kuburnya di Ampil Kubah, datang ke Indonesia di Surabaya, lalu sidin di Surabaya aja. Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi murid oleh Habib Ali nang siwon nang mengarang maulid Simtud Durrah. Maka dengan izin Allah, Habib Muhammad bin Idrus masuk ke kamar khalwatnya Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Sagab, menyuruh Habib Abu Bakar keluar dari kamarnya. Jangan di kamar khalwat lagi, keluar. Syahidnya berapa puluh tahun, meninggalkan pula warga jiran dan masyarakat, karena menyukuri nikmat Allah, karena membulatakan tawajuh kepada Allah. Muha kita sebagai bukti hati. Kalau hati menghadap ke hadapan, muha menghadap ke hadapan, mustahil menghadap ke belakang. Bujurkah? Bujurkah? Kalau menghadap ke belakang, mustahil menghadap ke hadapan. Begitulah hati. Kalau menghadap kepada Allah, mesti membelakangi yang lain dari Allah. Berapa umur kita sudah? Sekarang pikiran hati kita kemana menghadapnya? Dihitung-hitung. Apalagi kita ini termasuk orang sugih, nang diberi Tuhan banyak duit,
Pabila menghadap nang menyujihatan itu pabila, apalagi kita diandak menjadi pangkat nang tinggi. Pabila hendak menghadap nang memberi tinggi pangkat itu, apalagi kita diberi Allah Ta'ala banyak bisi anak. Pabila hendak menghadap nang memberi anak sejurut itu, apalagi diberi Tuhan kesehatan. Pabila hendak menghadap nang memberi kesehatan, nang kada pernah garing lalu-lalu sampai umur 60-70 kada ada penyakit napa-napa. Ujar paurutan kada ada angin, ini angin aja hinak. Ujar dokter kada ada penyakit napa-napa, paru-parunya nah, jantung nah, lipar nah, ucus nah, ginjal nah, mata nah, telinga nah, kuping nah, darah normal, kolesterol normal, kalsium normal, kalium normal, natrium normal, gizi normal. Kada ada sekali apa-apanya. Keadaan sehat juga pulang. Hendak boring langsung mengarut. Hanya kamu haralawang datang sudah duit tolong manjuri. Apabila hendak tawajuh kepada Allah, menghadap Tuhan apabila dengan membelakangi nang lain dari Tuhan itu apabila, apalagi jadi guru panuhannya pulang di kampung di daerah, jangan menguluakan orang-orang nang lain membelakangi Allah. Kita hendaklah menjadi contoh supaya orang lain menghadap Allah. Jangan menjadi contoh orang lain membelakangi Allah. Kecuali kita darurat terpaksa, maka baru kita keluar dari rumah. Ini masanya sudah kita di rumah. Ada zamanus sukut wal luzumul buyut. Ini masanya sudah jangan banyak omong. Ini masanya kita jangan keluar rumah. Kecuali darurah. Almarhum Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Sagab Gersek tadi, tatkala sidin keluar dari kamar menuju masjid hari Jumat, sampai ke hadapan pintu masjid di Gersek, sidin balik. Boleh ke rumah? Ditanya oleh kawan sidin. Kenapa Habib jadi boleh? Ujar sidin nang di masjid itu orangnya kada cukup 20, sedangkan sembahyang Jumat syaratnya 40. Ini kada sampai 20. Ujar nang batakon, maka hibak sampai keluar-luar. Itu kambing samunyaan, palihat unda. Mau apa? Mau apa? Siapa nang bujur? Nang salah memadahkan sidin munafik kada sembahyang Jumat. Padahal sidin melihat dengan hakikat sidin bahwasanya nang disuruh sembahyang Jumat manusia. Tapi kalau kambing, asa kada datang dalam kitab berusuklah kambing wajib sembahyang Jumat. Lamun hatib pang bini-bini gurusuk nang mendangari lelakian macam apa Jumatnya. Sesudah sidin garing, orang banyak beelangan, lalu menakunakan non Habib Abu Bakar, siapa ganti pian? Ujar sidin ada, berdia, siapapun ada, siapapun ada.
Akhirnya tongkat sidin ini diambil sidin, dihamputakan sidin ke situ. Disambut oleh Habib Muhammad bin Husin Al-Idrus, Katapang Kecil, Surabaya. Mbah disambut ditium nang bakas dipingkutin ini. Ujar Habib Abu Bakar, gantiku Muhammad bin Husin Al-Idrus, Al-Fatihah wa ila hadratin Nabi. Langsung Habib Muhammad gantinya khalifahnya. Habib Abu Bakar itu nang apa? Nah, bin Muhammad As-Sagaf Garsek. Summa man halla Garsek husyabihu sahabah. Habib Abu Bakar nang di Garsek itu mulhaq bis sahabah. Dibuka akan hijab setiap waktu melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuba liman ra'ani wa amana bi. Haji Sufyan, anak tuan guru Haji Salman Jalil, pernah berdapat dan bersalaman lawan Habib Abu Bakar ini. Jadi tuba liman ra'ani wa tuba liman ra'a man ra'ani wa tuba liman ra'a man ra'a man ra'ani. Perlu orang-orang dahulu tuh perlu benar melihat mata nang dua begini, melihat lawan wajahnya orang soleh. Nang orang soleh itu tadi sudah dibukakan hijab melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini tadi benar. Kalau ada nang di hatinya masih ragu-ragu lawan nang menyampaikan hadis ini, tolong berdiam-diam aja. Memang ini hadis, nang menyampaikannya orang berdosa. Jadi kalau orang kada katuju lawan nang menyampaikan hadis, lalu macam-macam masalah hadis dia umpatakannya. Inna lillahi rijalan man nadhara ilaihim nadratan sa'ida sa'adatan la yashqa ba'daha abadan. Allah Ta'ala mempunyai beberapa hamba. Siapa memandang dengan mata kepada hamba-hamba Allah itu, sekali aja memandang seumur hidup, niscaya ia beruntung seumuran, tidak ada lagi disertai binasa dan cilaka. Kemudian ya Habib Abu Bakar Gersek sesudah menunjuk tongkatnya ini dipegang oleh Habib Muhammad bin Husin Al-Idrus, Katapang Kecil yang disebut Habib Nion. Seluruh badan sidin itu nang kelihatan kan, batis sidin lawan tangan lawan muha lawan panggulu nang kaya lampu neon putih nyarak. Habib Nion anak sidin pertama Husin meninggal di Gersek. Rancak datang ke Martapura meninggal. Nomor 2 anak sidin Abdurrahman masih hidup di Surabaya juga, bersubarangan rumah lawan almarhum. Nomor 3 Syekh Adin Abdurrahman masih ada dan rancak juga datang ke sekumpul sini. Nang banyak datang duduk minta aja.
tak bisa berbunyi. Waladul asad la yakunu illa asad. Biasanya kalau macan anaknya biasanya kada mau kucing. Betul. Inna sirran aba ila syakka yu'tahul banuna bil jiddi fis salihati. Bahwa rahasia-rahasia dari Allah kada ragu-ragu lagi akan diwaris anak cucunya yang beramal soleh. Kalau anak cucunya amal kada soleh, maka inya mahjub, kada dapat waris. Kemudian Habib Abu Bakar waktu malam Jumat maulud di sana, lalu Sidin bepander, apabila aku habis umur anjurakan kena mulai di rumah ke kubur sambil memukul terbang. Lalu ada yang bertakun, karena apapun maka mati. Kematian menganjur mayat berterbang kenapa? Ujar Sidin Habib Abdul Qadir, as-sagab jua nang sudah dikubur nang sudah dikubur bapasan Abu Bakar, lamun nyawa kena mendatangi undah, tolong bawa akan terbang, pukulakan undah dan daman lawan suara terbang lawas bener kada mendengar terbang. Nah, mun urang nelah kada katuju lawan nang menyampaikan kisah ini nah didustakannya. Inya apabila sudah hati kada katuju, napanya aja sudah kada menerima lagi. Tapi kalau hati katuju, ia nang ujar istilah toh, apabila cinta sudah hidup, maka banyu katiak rasa satrup. Wa ainur ridha an kulli aibin kalilatun kama anna aina sukhti tubdil masawiyah. Kemudian pas malam Jumat baca maulid rahat asrakal pukul terbang, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, pulang ke rahmatullah Habib Abu Bakar. Malam ini malam apa? Malam ini malam apa? Nah, kemudian dilaksanakan terbang dipukul sambil mayat dibawa dari rumah ke kubur. Ya Rasulullah, salamun alaik ya rafi'a syani wa daraji. Ketang. Ya Rasulullah, sambil menangisan rumah anjur. Gantinya Habib Muhammad bin Husin Al-Idrus. Macam apa riwayat Habib Muhammad? Setiap hari Minggu di dalam masa kurang lebih 8 tahun berjalan batis mulai di Surabaya ke Gersek. Coba bayangkan, dari Surabaya ke Gersek berjalan batis, Limbah Panat singgah dulu, sampai pada Habib Abu Bakar apa gawian mami ciki. Nah, miciki lan Habib Abu Bakar. Lamun dipenderi Sidin mendangari, mun Habib Abu Bakarnya kada bepandar sunyi. Kalau pang datang hendak memenderi, kada. Datang itu hendak mengambil berkat, bukan datang hendak baca ramah. Nya ada juga orang nang beelang kayak orang soleh, inya nang omong, inya nang berbicara. Itu ngarannya bahlul.
Bahlul maknanya bungul. Ini apabila Arab tak inti bahlul dinya bungul tak. Jadi ada kisah orang Arab apa deron Cina, ujar Arab inti bahlul, ujar Cina lawan kawannya apa kan arti bahlul itu, ujar kawannya membunguli, arti bahlul itu sugih. Jadi si Cina membalas, kalau begitu ujar Cina, inti hai Arab lebih bahlul daripada anak, sebab inti banyak toko-toko kain punya. Habib Muhammad bin Husain Al-Aidarus gantinya. Ringkasnya kita ringkasakan aja Habib Muhammad bin Husain. Sidin itu pernah satu kali hari Jumat. Bukan hari Jumat. Satu kali duduk di hadapan rumah sini itu ada kursi. Duduk sini. Kemudian berpikir di dalam duduk ini bahwa setiap 40 dari umat Islam berkumpul di situ ada nang menjadi waliullah saikum, nang mustajabud dakwah saikum. Nah, Sidin memikirkan siapa satu dari 40 ini, siapa orangnya. Sekalinya ada orang berjualan kacang, berjual kacang bagulendeng tuh nah, berombong, jual kacang, teng kacang. Lalu singgah kepada Habib tadi, Habib Muhammad, ana wahab min arba'in. Lalu ia menunjuk pulang kan di hati Habib, siapa orang yang satu dari 40. Sekalinya nang jual kacang ini malah pas rombongnya BP ulun BP satu di antara 40. Baik, menjual kacang pulangnya coba. Ini jadi kita nih itu pang tadi. Nya orang wali itu ada 4. Ada nang Sidin kada tahu diri Sidin wali, tapi orang tahu Sidin wali. Jadi orang beratan kada nang walinya mengiktirat Sidin, takutan mati kada beriman. Nang kedua orang kada tahu Sidin wali, dianggap orang manusia biasa aja. Sidin tahu, nang Sidin diangkat jadi wali. Sidin nang maampuni, mamaapi kesalahan orang, selamat jiwa. Nang ketiga, Sidin tahu orang wali, orang tahu juga ini nang nyaman benar. Sidin mengasihi, orang menyayangi, rami benar ini. Nang keempat, Sidin kada tahu, orang kada tahu. Jadi Sidin bisa sarikan, orang maulah sarik. Ini nang berbahaya. Oleh sebab itu guru usop kada wani penyarikan, busiyah guru usop wali. Apa rasanya guru usop? Minum banyak dulu guru usop. Itu bang, sebab apabila wali Allah Ta'ala nih hatinya itu marah, orang nang dimarahinya itu iman malacung, sudah kada ada imannya lagi. Bahaya. Napa lama hendak menahani marah orang ini maulah supaya Sidin marah, kada kau tahan lagi, kada kau dibendung lagi, masing-masing menyuruh Sidin cari. Kasidahnya yaitu nah,
Syailillah yal aidarusi, syailillah syamsi sunusi, syailillah muhayyan nufusi, al-madad yal aidarusi. Ya Habibi ya Muhammad bin Husain al-Fakhril Amjad. Ya Muhammad bin Husain ya dah. Fakhril Amjad nuruhu fil kauni ammad, al-madad yal aidarusi. Nah, kenapa kita jadi kada tahu lawan wali Allah Ta'ala? Padahal wali Allah Ta'ala itu jelas saja Quran memadahkan tandanya, hadis memadahkan tandanya. Kenapa kita masih kada melihat saja? Nah, kalau Quran memadahkan alladzina amanu, orangnya beriman, wa kanu yattaqun, orangnya takwa, lahumul busyra, orangnya mimpi bagus-bagus, fil hayatid dunya, di dunia, wa fil akhirah. Sebelumnya itu lagi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun, kada ada takutan selain Allah, kada sakit hati. Orangnya sakit hati itu kada ada, takutan lawan Tuhan aja. Quran memadahkan ada tanda-tanda wali. Nah, hadis memadahkan pulang. Apabila Tuhan cinta lawan hambanya, maka Tuhan memanggil Jibril, hai Jibril, aku cinta lawan si anu, ikam cintai akan dia. Maka Jibril mencintai si anu itu. Kemudian Jibril mahabarakan lawan malaikat nang di langit barataan, hai malaikat nang di langit barataan, bahwa Allah cinta akan si anu manusia. Aku disuruh mencintai, maka aku cinta akan dia karena menurut Allah. Kamu aku suruh cinta lawan si anu itu, maka semuanyaan malaikat mencintai orang itu. Padahalnya manusia ya dikenal oleh orang di atas langit, ma'lumun fis sama, tapi majhulun fil ardi. Ajaib, orang-orang yang di bumi ini banyak nang kada tahu. Ada lagi summa yudha'alahul qabul fil ardi, ada fil ma'i. Kemudian Allah Ta'ala ma'andaki qabul di muka bumi ini macam-macam ya. Qabul artinya diterima orang, dikasihi orang. Ayat Quran lagi ada, barang siapa beriman beramal soleh, maka Allah Ta'ala menjadikan di hati orang-orang cinta kepadanya. Saj'alulahumur rahman mudda. Banyak orang nang katuju, banyak orang nang katujuan sayang yang sini. Kenapa kita ini masih aja lagi ragu-ragu lawan orang yang sudah jelas tetalnya itu? Kenapa jadi masih ragu-ragu? Hajin iya jua sako. Karena kita berdosa. Hadis menunjukkan ulun lawan guru usuf, ulun cermin bagi guru usuf, guru usuf cermin bagi ulun. Jadi kalau ulun melihat di badan guru usuf ini bagus, berarti ulun nang bagus. Paham nggak? Apabila guru usuf melihat nang bagus di awak ulun, berarti guru usufnya nang bagus. Sebab ceramin, coba lamun kita berceramin, di ceramin itu ada misalnya tahilalat, nang batahilat itu ceramin kah kita? Hah? Nah, jadi selama kita melihat aibnya orang, menunjukkan dengan dalil nang hadis sahih ini bahwa kita nang aib itu, bukan si ceramin.
Jadi kalau orang telah melihat aib seseorang, berarti menurut hadis ini itu aib sinang melihat, bukan sinang dilihat. Lamun tahu di hadis ini, lamun kalau tahu di hadis ini, unda kasyaf melihat aib orang, unda wali tumbal. Al mu'min mir'atun lil mu'min. Ini biasa bahayanya orang-orang nang suluk. Orang nang suluk itu dalam kamar sesuai seperti anjuran Nabi, biasanya melewati makam kasyaf isi. Artinya dibukakan alam, melihat alam, baik nang di hati orang, nang disembunyikan orang, itu dibukakan. Lalu ngarannya kasyaf isi. Nah, di sini bisa melihat nang kada baik. Itu menunjukkan menurut hadis ini inya nang masih belum baik. Lamun inya sudah bersih, ini ada hubungannya dengan nang akan kita bicarakan taubat tadi. Kalau orang sudah taubat bersih, nang dilihatnya itu semuanya nang bersih. Nah, ini sebagai karena bukti taubat nang diterima. Bukti taubat nang diterima kada melihat lagi akan nang kada baik. Nang dilihatnya nang baik aja. Apabila melihat nang baik aja, nang digalinya tentu nang baik aja. Manusia apabila melihat nang baik, kerjaannya mesti nang baik. Nang jadi mengajar nang jahat, kalau melihat nang jahat itu dari mana datangnya kita? Dari mata jatuh ke hati. Betul.